ԥсшьара. Еиӷьу ԥсшьара ааӡан. Дызусҭазаалакгьы даҽа уск иаҿу, игәы иаанагозаргьы ауеит, шьыри дышԥакьаҭеи, иахьиҭаху ҭихуеит, иахьиҭаху дцаны ҽак ҭихуеит. Ихы иааҭашәаз, асахьаҭыхҩы ихы иааҭашәаз ҟаиҵоит. Уи абзиара азыҳәан ауп изысҳәо. Еиӷьу сыззыҳәан иаҟаӡам. Сара хаҭала срыҵашьыцуеит амузыка зырҳәо. Уи слух ахьсымам акәхап, слымҳа усҟак, нас амузыка усҟак ада, ус бзиа избоит, аха амни зырҳәо ианызбо даара исгәаԥхоит. Ахшьыри саргьы абас ак сыланда шәак сҳәо, ма џьара гитарак сыхәмаруа. Сҳәоит, аха уи иалымҵит. Арахь сан ибзианы илҳәон, ашәагьы лҳәон, агитарагьы лырҳәон. Убри инхазар акәхап, нас, сгәалашәараҿ. Асахьаҭыхҩы, амультипликатор, асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ. Иарбану абарҭ рҟынтә аԥыжәара змоу шәара шәыԥсҭазаараҿы? Занааҭс ишәымои ҳәа абас азҵаара шәырҭар, аҭак азы вариантк шәымазар, иарбан варианту рыуа иалшәхуа? Сара макьана иалсымхӡац, избанзар аҟаза ус дыҟоуп, иахьа дзықәшәаз, иахьа идыргалаз, уи ҽакоуп, иахьа игәаҳәан аус аура акы далагозар, уи ҽакоуп. Абра нас мастерскоиаҿ саауеит ҳәа анышәҳәа, ус сыӡбеит, аԥхьа ажәа исҳәо ҳәа, амастерскои ари складуп. Асклад аидеиақәагьы убра ицәырҵуеит, маҭәахәыс иааума зегьы абра иаҟазароуп, избанзар уаҵәы узықәшәо уздырӡом, уаҵәы иаауҵараны иҟоу уздырӡом. Азҵаара ахықәкыла исыбҭаз, нас, уи зегьы етап-етаплагьы ицоуп. Иахьа уажәы атеатр еиҳа нас садҳәалоуп, акино еиҳа садҳәалоуп. Агьырахь, ашәҟәқәа, иллиустрациақәа раҟаҵароума, амультипликациа аганахьалоума, даара џьабаа рацәаны иаҳбахьеит, уи аколлективтә усуп, амультипликациа. Иара акиногьы зегьы абас коллективк зхәыцрак аман уазымнеир, уажәа уҳәо еиқәшәаны зегьы абас иҟамлар, усҟан алҵшәагьы иоуӡом, аусурагьы уҭаххаӡом. Ус иалкааны ишәызҳәаӡом, иарбан занааҭ. Исҳәаӡом, избанзар, уаҵә ҽак сыдыргалар, уигьы сақәшаҳаҭуп, уигь ԥышәароуп са сзы. Абри сҟазарҭа, нас еиуеиԥшым смаҭәарқәа еидызкыло ҭыԥуп шәҳәеит шәара, избанзар, уаҵәы снапы ианырҵо, мамзаргьы аԥсҭазаара исзаанаго сыздырӡом шәҳәеит. Иахьатәи аамҭазы еиднакылозеи шәҟазарҭа, уаҵәы иаҳҳәап, иҿыцу џьара акы шәыдыргалар, шәнапы злашәкырц шәылшо? Маҭәарқәас еиднакыло иҟои абра иаҳҳәап? Ана избоит абџьар. Уи зызкуи? Абри абџьар банызҵаа, нас иара машәыршақә акәӡам абра ишықәу, иара хаҭала иззыҟасҵаз иԥсҭазаара иԥсахит абыржәы ааигәа машәырла. Абарҭ ҩбаны ицоуп акьарахәи ашәақьи. Абри акьарахә ашәақьи убыс гәык-ԥсыкала исҭаххеит, нас иара иазааигәан, нас атеатр аҿы ҽазнеишьак амоуп, уаҟа абутафориа хәыҷык изааигәазароуп, аха сара иаҳа изааигәаны, иара ахаҭа шоу аоригинал еиԥш абас изаасҵеит. Абри абас инапы иқәкны, абас иныҟәигон рыцҳа, аӡәгьы диркӡомызт иара ида. Атеатр аныбҳәа, атеатр салазгалаз Виталик Қацәба иоуп. Абра аҩны дысзааит, аус еицаҳур ҳҭахуп аниҳәа. Ну, азныказ мап скит, аха нас сазааин сцеит. Саннеи, амастерскои бзиаҵәҟьа ҳзаарҵеит, иҭбааҭыцәӡа, илашаӡа. Абри ашьҭахьтәи аԥарда еиҵыхны аҵаа ишьҭан. Шәаагала иуҳәозар, 11-12 иҟоуп иара, иҭагӡоуп абас. Абра сахьаҭыхтәуп, иҳәеит. Угылан уанахәаԥшуа, иубо ҳәа егьаҟаӡам. Излаҟаҳҵои сҳәан, акисточка дуқәа, абри ашәыгақәа ами, абарҭ рыла дуқәа, ари злаҭаҳхуеи ҳәа оумашәа избеит, аха хәыҷы-хәыҷла сазнеиуа уажәы, шьҭа Схалагьы, нас, иаасҵогь салагеит, в общем, изхысҳәаауа абас. Абри атеатр аҿы 14 шықәса раахижьҭеи аус зуеит, нас иаақәдыргылоз зегьы, нас, аԥсҭазаара атәами, аԥсҭазаара иахьа иҟоу аамҭа, уаҵәы иҟалараны иҟоу аамҭа, егьлафзаргьы, егьтрагедиазаргьы, всё равно абри иаанарԥшуеит, убри азы сара сгәы ишаанаго, иаақәдыргылозаалакгьы абри абыжьтәи ахҭыс абри иоума ҳәа абас уҳәоит. Асахьаҭыхҩы изыҳәан уажә иахьа жьымҭан сҩагыланы абри ҟасҵароуп ҳәа ахаан иузааӡаӡом. Иахьа хәыцрак узцәырҵуеит, абри ҟасҵандаз ҳәа. Иҟалоит, сара еиҳараӡак бзиа избо абри анҭыҵцара, адәахьтәи аус адула, аԥсабара уахәаԥшны, апленер уҳәозар, абас уахәаԥшны иҭухуа, абри еиҳа исзааигәазшәа збоит. Абри уааԥсара зегьы-зегьы уханаршҭуеит, избанзар, иахьа жьынк ухәлаанӡа аус анууа, уааԥсара ухазыршҭыша, иуԥызгало, угәы изырҳауа даҽакоуп. Уи еиҳа сзыманшәалазшәа збоит, уи сыззыҳәан ԥсшьароуп. Ани гәык-ԥсыкала ианаауҵо, уи енергетикак аҵалоит иара иҭухуазаалакгьы. Убри ианҭухуа, аӡәы ибаргьы ибзианы изидикыло, уара адоуҳа иоуҭаз, абри асаркьа еиԥш арахь иуԥылозар акәхап, уи са схәыцра ус иауп, ус сгәы иаанагоит. Гәыԥ ақыҭаҿ ҳахьынхо, убра ахықә ихықәгылан, хьаца дуӡӡак гылан, убра атәара гылар, ауаа, ажәлар, нас, еиланхоз убра еизаны итәон, ацәҟьақәагь ҟыҵан ихысуан, исзеиҭарҳәон. Абри даара хьаца дуун, шамахамзар, нас, уи икарҿаӡомызт, избанзар, абни иахьгылаз аҭыԥ икоуҿаргьы, анеирҭа-ааирҭагь маншәалаӡамызт. Убри азыҳәаны еизҳауа идухеит цәгьала. Ауаҩы дышьҭнахыртә еиԥш, акьышәкьышәраҿ дхаларгьы дышьҭнахыртә еиԥш иаан. Абри ҭыԥс иалсхит. Амна знык схалан, снықәтәан, схәыцрақәа зегьы-зегьы абра иаӡбон, убра зегьы. Абри иҟасҵаша, ирымҳәои ауаҩы, аплан шьақәиргылоит ҳәа рымҳәо, абра зегь спланқәа зегь шьақәсыргылон. Убра сызхара сыхәмарны санылбаалак ашьҭахь, сгәы иҭахыз зегь ҟасҵон. Санааԥслак, еиҭа сыҩны убрахь сцон, убра хыхь сыҩхалан снықәтәан. Абри исзынхазар акәхап, убри изы аҟазшьа, абра сахьынхогьы, нас, ижәбоит зегьы абас, аҟьаҟьара сцәымӷуп, аҳаракыра бзиа избоит. Аҟаза иҭыԥгьы ус иаазароуп, игәмырҿыӷьгак, икәша-мыкәша иаазароуп. Избанзар, абри аҩныҵҟа абас уҭакны уаныҟоу, усҟан хәыҷык ухәыцрақәагь цәгьоуп, ухәыцрақәагь цәгьоуп. Убри азыҳәан иааҭаххаргьы ундәылҵны уахьынаԥш-ааԥшуа, ак узырбо, ак уҵызҳәо аныҟоу бзиоуп. Иҳазыхынҳәыр сҭахуп ҳазлалагаз абри амультипликациа атема. Раԥхьаӡатәи амультипликациатә фильм аҭыхразы, абар аинтерес, абра аинтерес зҵоу афакт, иара, ҳәарада, афинанстә цхыраара шәҭахын, уи шәнапы аналакыз, акыр шықәса раԥхьа акәын абри аус. Иара абри афильм аҭыхра азыҳәан иҟан убризы афакт, акартош аарыхны, иҭины, аԥара рҳаны аус напы анашәыркыз. Убасҟак бзиа ижәбозма абри аус, убасҟак гәыбылра шәымазма абри аус ахь, насгьы уи аиашаз ус акәзар, иахьа шәзаҿыми иара? Абри зегь раасҭа исцәыхьанҭоу гәаларшәароуп ҳәа сҳәар ауеит. Уажә иуҳәоит, аамҭа ҩынтә еиҩыршоит ауаа, аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра ашьҭахь ҳәа. Аибашьра ҟалаанӡа дызусҭазаалакгьы ԥсуак апатриотизм уи иахьагьы ирылоуп, жәаҳәарада. апатриотизми ентузиазми даараӡа еиҳаракын убысҟан. Ак ҳзааҵандаз абри аԥсуаа ирыхәаша, аԥсуара ҭызго изакәызаалакгьы абас ак ҳзааҵозар ҳәа ҳаҿын. Уи нас, уажә унадцыланы аҳәара ицәгьоуп, избанзар уи иара аҭоурых амоуп, ахы амоуп, аҵыхәа амоуп. Исыдызгалаз аҩыза ак общежитие ҳаицыҩнан, Қарҭ усҟан академиаҿы аҵара сҵон, убри иаҳәшьа Рита Пациа ҳәа дыҟоуп, аполиграфический институт Львовтәи далгахьан. Абри аинтерес ӷәӷәа лыман, дрыдҵаалахьан ԥыҭҩыкгьы, аха иара спецификак амоуп, абри амультипликациа аҟаҵара ицәгьоуп, цәгьалаҵәҟьа ицәгьоуп. Саргьы сазымхәыцӡакәа сақәшаҳаҭхеит, мап сзыкӡом усгьы, мап сзымкит, сақәшаҳаҭхеит. Исыдылгалазгьы атема даараӡа ихьанҭан, аха издыруада, џьара акы ишалымҵуа здыруан, амала аԥхьа инаркны, избанзар иара технологиала иҟаумҵар ҭыхшьа амаӡам. Уи как диафильмҵас иҟауҵар ауеит, аха кино, мультипликациа иаҟаҵара цәгьан, избанзар уа иара ахатә кәамаҵамарақәа амоуп. Шықәсык инеиҳаны саҿын, усҟан аҩбатәи акурс аҿы стәан Қарҭ академиаҿы. Аԥхынра анааи, изганы абри ашықәс иаасҵаз зегьы аазган, дахәаԥшын, илгәаԥхеит, аха излақәҭаҳхуеи, акамера ҳәа иҳамамызт, иара изкуа астанок, излаҭырхуа, убри зегьы ҳагьҳамамызт, егьымызт. Ус иазаҳаӡбеит, иаҳа маҷкгьы имариоу акы ҳалагап, иаҳа нас лафк зҵогьы ҳара аԥхьаӡа ҳазлагоз убри иахьӡын «Аӡы Арица». Иара ҭаҳхуан Красногорск зҳәо акамера, покадровый, нас иара иамашәа иҟоуп, аха иара изкӡамызт. Арҭ ахҭысқәа аибашьра аԥхьа акәын. Ари аибашьра аԥхьоуп, ари 87, 88 шықәса раануп, 88 шықәса азыҳәан ҳалгеит убри акино. Иҟаҳҵеит, ауаа идҳарбеит, ателехәаԥшралагьы акыраамҭагьы ицеит, аха наҟ иҵегьы аус адаҳуларц азыҳәан, аколлектив аус зуа зегь ҳаилацәажәан, иҳаӡбеит абри Министерство культуры ирадҳархәап. Убра иаҭныҵуа ахәыҷы ала, нас аус иҵегь адаҳулап ҳәа. Ираҳҭеит, иахьа еиԥш исгәалашәоит, асеиф инҭарҵеит, нас уаҳа иахьцаз ҳәагьы сыздырӡом, уигьы иабжьаӡит. Уи анаҩсан, акино ахь ииаҳгон Союзмультфильм аҿы, уагьы апрактика ӷәӷәаны иҳанаҭеит. Ара иҭаҳхит «Абга хәыҷы арбаӷь» Терент Ҷаниа иашәала, ажәытәан ахәыҷқәа ахор аан, убырҭ ирҳәоз ашәа иалхны иҟаҳҵеит, «Ламыс змам адәыӷба», «Ахәаахәҭыҩцәа». Абарҭ ҭаҳхит Москва, абжьгьы ауп иахьахаҳҵаз, нас ара идҳарбаз шаҳҭахыз, аибашьра иалагеит. Уажәы аԥхьа исҭиз азҵаара аҭак ҟашәҵар сҭахуп, абасҟак гәыблыла шәызҿыз аус, иахьа абас насҭха инышьҭаҵаны даҽа усқәак залшәхыз. Убри аус шәзаҿыми? Издыруеит, ирацәоуп аматериалқәа, иара аибашьраанума иабжьаӡыз, уи аамышьҭахьгьы иҟан хҭысқәак, нас Абри зегьы анысгәалашәалак, нас иахьҳҭаҳгаз даара ихьанҭоуп, ихьанҭаз аамҭагьы ҳхаҳгеит. Исцәыцәгьоуп, избанзар, убри амультипликациа аҭыхра ус имариаӡам. Ус унадԥалан, схала иҟасҵоит ҳәа уажәы абри аҷкәын бзиак даҿуп, иҽадшьылан даҿуп, иахьынӡаилшо амчра анцәа ииҭааит, избанзар, игәаӷьит, даҿуп, егьиқәманшәалахоит. Сара хаҭала знык-ҩынтә ааԥхьарагь сиҭеит, аха игәаӷьны сзымцеит. Саланагалар ҳәа сшәеит еиҭахгьы. Избанзар, убри исзаанажьыз ахьанҭара исзышьҭымхыр ҳәа сшәоит. Избанзар, ицәгьоуп. Ари ажәлар ирыдугалароуп. Ҳара ҳанаҿыз ҵәаӷәак ҟаҳҵаргьы ажәлар еигәырӷьон, аԥсуаа иҟарҵаз ҳәа. Уажәы даҽа аамҭоуп, уажәы еиҿдырԥшуа рацәоуп. Ари акәу ибзиоу, ари акәу ибзиоу. Абзиа ҟауҵар бзиагәышьоуп, аха абни абжьаратәы ҟауҵар иҟарҵаз закәи ҳәагьы иахәамԥшыргьы, пату ақәрымҵаргьы ауеит, ма Ирымҳәои, урысшәа лҳәоит, ценность ҳәа рымҳәои, аценность хәыҷык иӡызшәа збоит абри аганахьала. Аибашьра атема ҳаназаах, уажәаԥхьа иазгәашәҭаз, ҳалацәажәар сҭахуп. Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟны иахьа уажәраанӡа инханы иҟоуп аибашьра иалиааз шәусумҭақәа, акарикатурақәа. Убасгьы, нас, абарҭ акарикатурақәа ирылхны ашәа иаҵаҵаны иҟоу иҷыдоу авидеориад уажәы стел аҿгьы исымоуп, шәасырхәаԥшыр сҭахуп, ишәгәаласыршәарц даҽазнык. Адырраҭара, 14 аан Нугзар Лагәыа имҩаԥигоз адырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иаҳзеиқәдыршәаз иҿыцу алафашәа. Ахышла-гәаҵк зеиԥшроу шәасҳәап. Абри, нас, иаҳбо уажәы акадрқәа шәара шәкарикатурақәа ирылхны, нас, еиқәыршәоу авидеориад ауп. Сымҩашьозар, хаҭала шәара шәакәын иара абри аус зегьы знапы алакыз, аиқәыршәара аус уҳәа убас иҵегьы. Иԥсахт ирыхәоз џьишьуан. Ҵакыс ирымаз абарҭ аҭыхымҭақәа иара аибашьра аамҭазы? Иарбан, нас, ҵаку хаҭала шәара ирышәҭоз? Насгьы ишԥаиуаз абарҭ акарикатурақәа? Нас абри аибашьра ианалагаз, убысҟан Ташкент акьанџьақәа ирылхны амультфильм аҭыхра азыҳәан аҽазааҵара ҳаҿын, зегьы еиқәыршәаны иаан, аҽны ҳаныҩналоз аҽны аибашьра иалагеит. Ателевизор анаҿаҳк, аибашьра иалагеит ҳәа анаҳҳәа, иаразнак ҳхахь иааиз аҩны ааицатәуп, убрахь ҳаҭахуп ҳәа зегьы лкажьны, аеропорт ашҟа ҳааит, уи ҩымш-хымшгьы ҳзымԥырӡеит арахь, избанзар асамолиотқәагьы Аҟәа усгьы иаркын, Шәачанӡоуп ҳахьааз. Карандаши скраскақәа рызегь Шәача икажьны аҭҭын шьҭысхит, амала ирацәаны. Ани унагәжәажәо аҭҭын иаҳа иухәозшәа убап. Санааи аҽныҵәҟьа исԥылан избаз, иԥсаҭа бзиахааит, Валери Адамгьы. Саниба иаразнак дгәырӷьеит, избанзар иареи сареи кыр шықәсагьы амцабз аҿы ус еицаҳаухьан, аусушьа сусушьа идыруан. Абри еиҿкааны иҳамоуп, иҳәеит, абри акарикатурақәа рааҵара, иҳәеит, ажәлар хәыҷык ргәышьҭыхра аҭахуп ҳәа. Абра аҭӡамцаҿ инкыдырҵалак шьыжьымҭан ажәлар усгьы игәжәажәо есымша аштаб аҿы акәын иахьнеиуаз. Убри ианахәаԥшлак, хәыҷык иаҳа ргәы хьаԥсуашәа збон, хәыҷык еиҳаранакуан, рдоуҳа еиҳаранакуан. Акарикатура ари иаанагаӡом уаҩы иларҟәра ҳәа. Ари уара ишубо, ишудукыло ахҭыс ааурԥшуеит. Аха убригь хәыҷык аиумор аҵаҵан, дуаӷазаргьы дулмырҟәроуп. Аха ами иҟаиҵаз ахәымгара абас иниҿоуклак, абасҵәҟьа иҟаҵәҟьоума ҳәа, иара ианидикылалак, убысҟаноуп уанаиааиуа. Убри сгәы иаанагоит, убри даараӡа ӷәӷәаны аус ауеит ҳәа. Аамҭак ҳаман абас, марттәи анаҩсан, абри июнь иалагаанӡа, абас аамҭа ҳаман, убысҟан еицәажәарақәагьы цон. Убысҟан ҳтәаны иаҟаҳҵоз акарикатурақәа даараӡа рхы иадырхәон. Ҳаибашьцәа рахь иганы ирырҭон, Восточный фронт ахь иганы ирзырышьҭуан, самолиотк анцоз, ма вертолиотк анцоз уахь ирышьҭуан. Аицәажәарақәа анцоз усҟан абас ирацәаны еидҳәалан, иара ООН-аа еидырымкылоз, аурысцәа, ақырҭцәа, аԥсацәа реицәажәараан ирыман ианцалак, абас инаганы астол иқәырҵон заанаҵ, ами изҭахыз днеин дахәаԥшуан. Аинформациа рнаҭон, ани ажәала иуҳәо уи нас, иашоуп, аха ани асахьалагьы ианубалак, даҽа ҽакала угәы аанаҵон. Ус иҳәо саҳахьан, иԥсаҭа бзиахааит, Владислав Григорьевич, абри даараӡа иҳахәон, избанзар, ҳанынантәалак, санаарҿыфлак, аччара иалагон, иҳәеит. Исҳәарц исҭахыз асахьақәа иднарбахьан ҳәа абас иҟан. Ажәакала, иааидкыланы иуҳәозар, аҟазацәа аибашьраан шәхатә миссиа шәыман, иара иҷыдоу аус шәнапы ианын уҳәаратәы иҟоуп. Иашоуп. Убри ақәыӷәӷәара ҟамларц, нас, уи џьабаа ӷәӷәамыз, Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа Логәуа убыс программак иаԥиҵеит, нас проект, абри асахьаҭыхыҩцәа ирызкны ма аҭоурыхқәаҿ инхап ҳәа передача бзиа ҟаиҵеит. Убри нас ажәлар убасҟак ирыдыркылеит, аҳәара ҟарҵон, ҽазнык иаҳшәырба, ҽазнык иаҳшәырба ҳәа, абри аибашьра нҵәаанӡа убри краамҭа иддырбон. Абри хҭыск исгәалашәоит аибашьра анцоз. Ақыҭанхамҩатә министрра ааԥхьара роуит жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа, абри афатә лыхқәа рцәыргақәҵа. Аибашьра цоит, акымзаракгьы ааӡам, акызаҵәык Гәдоуҭатәи аконсервтә зауад аус ауан убысҟан. Убрантәи иалхны иганы, нас иҵегьы, нас аҩны дасу изылшоз ҟаҵаны, абас ацәыргақәҵахь ицәыргатәын. Аиҵакыс иамаз уи акәын, аибашьра цоит, аха аԥсҭазаарагь цоит. Аԥсны шоу, Аԥсны шыӷәӷәоу, дгьыл ҿаҵак ауп иаанханиоу, аха убраҟагьы ԥсҭазаара шцо атәы узырбаша ҳәа абас ицәырыргеит уа. Жәаҳәарада, ирацәаҩӡаны аҳәаанырцәынтәи, Германиантәи аума, Испаниа аума, ирацәаҩӡаны иҟан, даже ацәыргақәҵахь иааҳцоз, ҳара асахьаҭыхыҩцәа Руслан Чхамариеи сареи ҳцеит, абри ацәыргақәҵа еиқәыршәара, Ҳалдун Леиба ҳәа, уи нас Иорданиатәин, уи идыруан абызшәа, англыз бызшәа идыруан, избанзар иааниҵаауан нас. Убысҟан азҵаара ақәгылеит, аԥшра иамоу етикетка ҳәа рымҳәои, абри аетикеткақәа ааҵатәхеит. Ара ирацәахеит аҳәаса, аџьыка, ацха, ашәырҩа, аџьынџьыхәа, абарҭ рызегьы упаковка ааҵатәхеит. Хәба-фба. Ҳалшома иҟақәоу ара? Ааи, бахәаԥш. Ачаи упаковкақәа ааҵаны ирҭаҵаны. Ну, хәба-фба, 10, 15 цыра иқәыргылоз, нас иҵегьы, нас аӡә гәаԥхарак иоургьы, игаргьы убригьы изхаша ҳәа абас иааҵатәын. Изхысҳәаауа, абарҭ зегьы мчыбжьык иналагӡаны иҟаҳҵеит, етикеткақәа Руслан Чхамалиеи сареи ҳлеидтәалан. Абарҭ роуп иара аоригиналқәа иадырҷаблан иааҳҵаз, абарҭ етикеткақәа ҳәа зысҳәо. Ацәыргақәҵа иара бзианы имҩаԥысит, алҵшәа бзианы иоуны ианаала, ҳанааи, Владислав Арӡынба дҳаԥхьеит Руслан Чхамалиеи сареи. Иаашәҵақәазгьы шәыманы шәаа, нас аҵыҵшәа иалҵызгьы саҳаит ҳәа аниҳәа, иҳаман ҳнеит. Ҳаннеи дрыхәаԥшын игәаԥхеит, абри аибашьра шаалгалакҵәҟьа иаразнакала абри ҳнапы адаҳкылароуп, иҳәеит, иаҳараӡак ачаи, иҳәеит. Ачаи, нас, аҩыра ианыз абас ҩежьла иаҳҩит, ус акәымкәа, иҳәеит, хьынбанла иҩызар, иҳәеит, абри аҳаракыра ачаи, аԥсуа чаи амоу аҳаракыра ишԥабзиоу ҳәа зегьы иазырҳәалоит, аԥсуаа ирымоу ачаи хьыла иҩычоуп ҳәа абас иазырҳәартә еиԥш иаалоит, иҳәан. Иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы, ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаараҿоума, асоциалтә ԥсҭазаара аҟноума, аҟазацәа абанӡалахәу шәгәанала? Шәыбжьы абанӡараҳауа ажәлар? Ну, уи са схатә гәаанагароуп исҳәо. Аҟаза абри аполитикахь даниас, абри иусурҭа даадәылҵны даҽа уск даналага, уигьы иусқәа нхеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟаза уи даҿызароуп иара иус. Иагьа ҭыԥ бзиақәа урҭозаргьы, иагьа хҭысқәак уҽалоугаларгьы, уи зылшо доуп, излогь доуп, уи нас зегьы еиласкуам, аха нас, аха са сгәанала, убыс даазароуп аҟаза, иара иус иаҳа дазнеиуазароуп. Иаҳҳәап, Аԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым аетапқәа ыҟами, иҟалаӡом есымшагьы ибзиан, мамзаргьы есымша цәгьараны. Еиуеиԥшым аетапқәа ыҟоуп ауаҩы дасу нас иԥсҭазаараҿы ишыҟоу еиԥш. Абри аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа еиԥш апроцессқәа шәусумҭақәа иабанӡарныԥшуа? Аҟазара убыс дауп. Иахьа амш шәшьызар, иҭоуху зегь шәшьуп. Иахьа угәалаҟамзар, илахҿыху цәаныррак узҭогьы унаҭаӡом. Аполитикаҿгьы убыс иоуп. Иахьа аҭагылазаашьа бзиан иаҟазар, уаргьы угәы неиҵыхны аус ууртә еиԥш убыс иҟалоит. Егьыс лас-ҩасрақәак аноуам, ианымшар ҟалаӡом. Абраҟа шәыкәша-мыкәша иҟоу асахьақәа, нас, аԥсабара иаԥнаҵаз асахьақәа еиуеиԥшым. Аибашьра хҟьаԥҟьақәа убаратәы иҟоуп, еиуеиԥшым аихагылақәа. Аԥсабара асахьа ҭнахуеит уҳәаратәы иҟоуп, нас аԥшӡара, амшын уҳәа убас иҵегьы. Лассы-лассы Урыстәылантәи аума, аҳәаанырцәынтәи аума ианаауа, Аԥсныҟа ирҳәо акы заҵәык ауп, абри акино аҭыхра азыҳәан даараӡа иҷыдоу ҭыԥуп, нас еиуеиԥшым ахыбрақәа уԥылоит ҳәа ус агәаанагарақәа рызцәырҵуеит. Аԥсабара аԥшӡара уи хазы, абри аибашьра хҟьаԥҟьақәа уи хазы. Издыруеит шәара, асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩык иаҳасабала акино аҭыхраҿгьы шәхы ԥышәшәахьеит. Иҳамоу абри ашәаԥыџьаԥ, иҳамоу аԥсабара, еиуеиԥшым, сыздыруам, аханқәа уҳәа убас иҵегьы абри шәус аҟны, акиноҭыхра аус аҟны ахархәара абанӡарзыжәуа, насгьы шәгәанала, ҳакәша-мыкәша иҟоу абри зегьы абанӡанаало акиноҭыхраҿ? Акино заҟа ишьыхны иҟоу, аҩны ԥшӡаны иҟоу, уи акадраҿ иԥшӡахаӡом. Заҟа ԥшҩы рацәала иҟоу, уи нас џьара штукатурка ахьамҵо, џьара иахьӷьакцахьоу, иара афотографгьы ианҭихуагь убри ауп дзышьҭоу. Ани, ииашаны ишәу аҿы уи еиҟароуп. Акино ҳәа аныбҳәа, оумак ҟасҵахьеит ҳәа сҳәаӡом, аха нас аԥхьатәи сԥышәараҿы сахьалагаз Тимур Ҭаниа «Иҭабуп, сабду», «Аиааира азыҳәан» ҳәа иҭихуаз аҿы, убра асахьаҭыхҩы, адекоратор ҳасабала убра аус зуит, аха инаркны аҵыхәа аҟынӡа абри хәмаррак еиԥш абас иахаҳгеит, избанзар убасҟак абри акәша-мыкәша атмосфера убасҟак иаҟан, абри иахьа ишандаз, шаанӡа ҳгылан ҳцаны абри ҟаҳҵандаз ҳәа алҵшәак аиоундаз бзиак ҳәа абас ҳазнеит. Сгәы иаанагоит, ирбахьеит зегьы ҳәа, алҵшәагьы цәгьамкәа иоуит. Уи анаҩсаны, ҩышықәса рышьҭахь, арежиссиор Аслан Галазов акиноҭыхыҩцәа Москвантәи абарҭ ааны абра иҭырхуан Чық изкны акино. Абраҟа иансыдыргала, исцәыцәгьан, избанзар, иара иаҵанакуаз ашықәс 50-тәи ашықәсқәа ракәын. Абри амҳаҵә инаркны аҩны ауада аҟынӡа убри иаҵанакуаз аарԥштәын. Иара адәахьоума, егьиума? Сгәы иаанагоит, иҳақәҿиеит ҳәа. Ҳарҭ иҳамаӡамызт аҟазарҭа, нас, абри иҳауран ианаҟаз аҟазарҭа ҳәа рымҳәои, нас, аҟаза ду иҿы унеидгылан, абри иҟауҵо мастер-класс ҳәа рҳәоит уажәы. Уидгылан, абри абас иҟауҵар, абас иалҵуеит ҳәа ҳазҿыԥшуаз, ҳара аҵараиурҭа ҳанҭаз иҳамаӡамызт ҩыза ҭагылазаашьа. Иахьа уажәраанӡагьы зегьы ирҳәон, зегьы иаҳҳәон, еизеиԥшу ҟазарҭак аазароуп ҳәа еидызкыло. Абри заҟа уҽеидкыланы аус анууа, аӡәгьы иҟаиҵо аӡәы ианибо, убысҟаноуп еизҳара аноуа. Егьыс ҳҟәыҟәӡа зегь џьарак ҳаҩнатәаны ҳхала, сара иҟасҵо бзиоуп ҳәа ҳәаны, абри иахьа иҟасҵо сгәаԥхеит ҳәа, нас иаашьҭыхны иганы ацәыргақәҵа инықәҵан, уа аӡәы игәаԥхоит, ма аӡәы игәаԥхаӡом, аха уигьы лҵшәакгьы амазароуми, иахәаԥшуагьы ианигәаԥхалак, уигьы џьара абри аидеиа исызцәырҵыз сҟазараҿ иацсҵап ҳәа изынамыгӡозшәа збоит иахьа. Еиҿырԥштәы аҟазароуп, абзиа ҟаҵаны ианубалак, амни уазцалоит уаргьы. абри иаҳаракыра аҟынтә сзымнеиргьы абри сзеихаландаз ҳәа. Убысҟан ауп акритикагьы анцәырҵуа, ари ас иҟалҵеит, аха акритика иаанагаӡом иҟалҵаз ҽеим ҳәа акәӡам, акритика иаанаго иҟалҵаз еилкаара. Уара ухаԥхьа инаргылан уара, нас изаҳауа, избан абас акритика рзамуеи ҳәа. Убри ауп, акритика аҭахуп, ҳәарада. Асахьаҭыхыҩцәа лассы-лассы ирҳәалоит аҟазарҭа уахәамак иаҩызоуп ҳәа. Шәара шәзы хаҭала шәара шәҟазарҭа иарбан ҭыԥу иааннакыло? Шәышԥазыҟоу? Аԥхьа саналагаз еиԥш са сзы ари складуп. Зны-зынла иаалоит ашәа анаауртлак узымыҩналом. Уи нас, уи иаанагаӡом сеилажьуп ҳәа акәӡам. Ани аусқәа уанаҿу, убысҟан аусуратә процесс шцо убартә еиԥш, амцхә ирацәаны инаасҵогьы ыҟоуп, аха нас уи зегьы рҭыԥқәа иқәсҵоит. Амуза аароуп ак ҟасҵарц азыҳәан ҳәа рҳәалоит аҟазацәа лассы-лассы, шәара шәзы убри абанӡахадоу? Насгьы шәусумҭақәа ҟазшьас ирымои? Иахьа сылаҿ иааиз, избаз, сызхәаԥшыз, иаразнак ианеисымга, ирласны аус зуеит амала, уамакгьы садхалаӡом. Зны-зынла ирҳәон, ари мызлоуҿыз, мамоу, ари сааҭк анысҳәалак уамашәа ирбоит, сааҭ бжак анысҳәалак уамашәа ирбоит, сызы аформат ааӡам, ахәыҷы ду, ами сыла иабанаҵы, абас абри афехтовальщик ҳәа рымҳәои, абас сыҽҟьаны иаразнак иҟасҵароуп, аҽадцалара сҭахӡам. Иҟалоит, иҟаҵаны саналгалак, исгәаԥхоит, уаҵәы исгәаԥхаӡом. Иԥхасшьоит, уи сҵәахуеит, ма џьара изгоит. Абригьы кнасҳаз уигьы, шәаауеит ҳәа анырҳәа, зынӡа ԥхашьароуп сҳәон, нас, ус, ахыцҩыцқәа кнаҳан егьынахьы, нас, срызгеит. Исхысҳәаауа, иахьатәи аамҭа иҭухыз уаҵәы инугәаԥха, уи уаанкылеит ахьӡуп.